بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, закат, закаталъе мустахӀикъал чагӀазе кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, закат жинда тӀалъарав ва боцӀиялъул бетӀергьанас жинцаго закат бикьананани, дов имамас, дибирас закат бикьизе абун вихьизавурав чиясе щолеб бутӀа гъосаса тӀаса кколин абун, гъос кьезе кколарин абун. Цингийин абун нехеца цӀалана, гъоб закаталъе мустахӀикъал чагӀазе гӀурхъи чӀезабун бугонанани, гъоб закаталъул боцӀиялъ гъол киналниги мустахӀикъал чагӀазе гъоб закат тӀубазабун щолебги бугонани, боцӀиялъ гъол киналго жанирги рачунел ругонанани, гьел киназего закат кьезе тӀадаб букӀунин абун гъоб микьабго тайпаялъе жодое закат щолел. Амма гъозие гӀурхъи чӀезабун гьечӀонани, гъоб закат жодое щолел чагӀазе, гьеб мехалъ киназегое закат кьезе тӀадаб гьечӀин абун, сунатабги букӀунарин абун, киниги гъоб закат жинда тӀалъарав чиясда тӀалъулин абун, жинца щибаб микьабго тайпаялдасан лъабго чиясе закат кьезе, гъол шагьаралда ратичӀонанигицин, гъоб закат тӀалъулеб гӀужалъ гъос щибаб тайпаялдасан лъаб-лъаб чиясе закаталъул бутӀа кьезе кколин абун, ватӀан ккуразе гъоб кьейи рекъараб бугин абун нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана гъов щибаб тайпаялъул лъабго чиясул цояв ватичӀонанани, гъосие кьезе кколеб бутӀа гъоб мискинал абулеб тайпабазул гъов хутӀарав кӀиго чиясе буссинабилин абун, гъол гъолде хӀажатал ратанани, гъол гъолде хӀажатал ратичӀонани, хутӀарал анкьабго синфалде буссинабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана, закат бикьулаго гьагъал мустахӀикъал чагӀазда гьоркьоб закат барщат гьабун бикьизе тӀадаб бугин абун, цоял цӀикӀкӀун хӀажатал ругониги. Амма щибаб тайпалдасан цо-цоязда гьоркьоб барщахъи гьаби гьеб суннатаб гуронани тӀадаб гьечӀин абун нехеца цӀалана. Дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана нехер мазгьабалъул имамзабазул цо жамагӀаталъ тӀаса бищанин абун кӀалбиччаялъул закат лъабго мискинчиясе буссин гьабизе бегьулин абун, яги мискинав горев факъирав лъабго чиясе буссин гьабизе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو كان كل صنف أو بعض الأصناف وقت الوجوب محصورا في ثلاثة فأقل استحقوها في الأولى. Гьанже гьаб бакӀал захӀматаб бакӀал буго бичӀчӀизе, бичӀчӀизе гьабизеги Аллагьасде хьул буго, Аллагьас нехее тавфикъ кьелин абун гьеб бичӀчӀизабизеги, гьединго бичӀчӀизеги. Гъол киналниги закат жодое щолел гъоб микьабго тайпа ругонанийила, яги гъоб микьабго тайпаялъул цо бутӀа, ай бащдал ругонани, мисалалъе босун, закат кьезе тӀалъараб гӀужалъ, ай боцӀиялъул бетӀергьабазда закат кьезе тӀалъараб гӀужалъ, гъоб микьабго синф яги гъоб микьабго тайпаялдасан бащдал ругонанани, жодое гӀурхъи чӀезабун лъабго чиясда яги лъабгоялдаса дагьав чиясда, гьеб тӀоцебесеб сураталда, тӀоцебесеб масъалалда, гьагъаб кинабго синф бугонани нехеца абураб, гьеб ккола тӀоцебесеб масъала. Закат щолел гъоб микьабго тайпа бугонани лъабго чиясда гӀурхъи чӀезабун абураб, гьеле гьеб масъалалда гьагъаб кинабго синф, микьабго тайпа закат жодое щолел, закаталъе мустахӀикъал рукӀуна гъол. Ай, гьелъ магӀна ккола, закат имамас бугониги, гъоб боцӀул бетӀергьанас бугониги, бикьилалда цебего закат тӀалъанищ уже гьагъаб микьабго синф жодое гӀурхъи чӀезабун бугонани лъабго чиясда яги лъабгоялдаса дагьав чиясда. Гьагъа лъабго чи жив-жив тайпаялдаса, микьабго тайпаялдасан лъабго чи вуго яги лъабгоялдаса дагьав вуго. Гьединан гӀурхъи чӀезабун бугонани гьагъаб кинабго Закат жодое щолел тайпаби, закат жодое бикьизегӀанго гъолъие гъол мустахӀикъал рукӀунел, гъол бетӀергьанал рукӀунел, гьеб магӀна буго. وما يخص المحصورين في الثانية من وقت الوجوب. Гьанже кӀиабилеб масъалалда нехеца абуна, гъоб микьабго тайпаялъул бащдал ругонани, закат тӀалъараб гӀужалъ жодое лъабго чиясда гӀорхъи чӀезабун, лъабго чи вуго. Ай кинабго микьабго тайпаялъул гуро, мисалалъе босун, факъирал, мискинал, налъи тӀаде ккаразул руго лъабго чияс гӀорхъи чӀезабун, хутӀаразул гьечӀо. Гьанже гьел налъи тӀаде ккарал лъабго чи, мискинав лъабго чи, факъирав лъабго чи, гьеле гьел жал мустахӀикъал рукӀунела, бетӀергьанал рукӀуна гъоб закат тӀалъараб гӀужалъ, жодое лъабго чиясда гӀорхъи чӀараб масъалалда жодое щолеб бутӀаялъе гъол мустахӀикъал рукӀунел. Ай закат кьезегӀанго гъол гьагъаб микьабго синфалъул, тайпаялъул бащдаб бутӀа буго лъабго яги лъабгоялдаса дагьа гӀорхъи чӀезабун жодое, лъабго чиясдаса дагь руго. Гьагъал бащдал гъоб микьабго синфалъул жодое гӀорхъи чӀезабун бугеб лъабго чиясда яги лъабгоялдаса дагьа, гьелеб кӀиабилеб сураталъулъ, ай бащдал гӀорхъи чӀезабун бугин абураб сураталда лъабго чиясда яги лъабгоялдаса дагьаб гъоб микьабго тайпаялъул, гьеле гьеб бащдал жал гъоб закаталъе щолеб бутӀаялъе гъол мустахӀикъал рукӀунила, закат бикьизегӀанго гъол гъолъул бетӀергьаналлъун рукӀунила. فلا يضر حدوث غنى أو موت أحدهم بل حقه باق بحاله. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб микьабго синф яги микьабго тайпаялъул бащдал лъабго чиясда гӀорхъи чӀезабун бугонани, нехеца абуна, закат тӀалъараб гӀужалдаса байбихьун гъол уже закаталъе мустахӀикъал чагӀи кколин абун. Гьанже цинги зарал гьабуларила гъол мустахӀикъал ругеб мехалъ, гъозул цоясде тӀаде бачӀанани бечелъи. Дун вуго гъоб микьабго тайпаялдасан лъабго чиясде гӀорхъи чӀарал чагӀаздасан, лъабго чи абун вуго мискинав, мисалалъе босун. Гьанже дида тӀаде бечелъи тӀаде бачӀанин абун, гъолдаса хадуб уже гъоб закат щвезе дун мустахӀикъав вугеб мехалъ, хадусан тӀаде бачӀанани бечелъи, гьеб мехалъ гьеб бечелъанин абун гьелъ дие зарал гьабуларил, гъоб дие кьезе кколеб бутӀа всё равноги дие кьезе кколел. Яги гъоб жодое гӀорхъи чӀарал микьабго тайпаялъул, яги гъоб микьабго тайпаялъул закат жодое щолел бащдаязул жодое гӀорхъи чӀезабун бугеб лъабго яги лъабгоясдаса дагьа чиясда, гъозул цояв хванин абун гьелъги зарал гьабуларил. Гьелдаса босун гъов хварав чиясде щолеб букӀараб бутӀа, хӀакъ нахъе хутӀун букӀунила жиндирго хӀалалда. Ай гъосие кьезе кколел гъоб хварав чиясде кин кьелебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. فيدفع نصيب الميت لوارثه وإن كان هو المزكي. Нехеца абуна, дов хварав чиясул, мискинав хварав чи вукӀана, жив закаталъе мустахӀикъав жодое лъабго чиясда абун гӀорхъи чӀезабиялдалъун, гъов хванацинги, закат тӀалъараб гӀужалъ жив мустахӀикъав вукӀингун цадахъ гъоб закаталъул бутӀаялъе гъов хвана. Гьанже гъосие щолеб бутӀа кьелин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дов хварав чиясул бутӀа кьолила гъосул ирс, наследство босулев чиясе, гъосул вац вугониги, гъосул эмен вас вугониги, гъосие кьолила. Гъов ирс босулев чи, наследство босулев чи гъов хварав мискинав чиясул, гъов жинцаго закат бахъулев чи вугонигицин. Мисалалъе босун, дица кьезе ккун букӀана дир вацасе закат дир боцӀиялдасан, дов дир вац хвана, гъовги вукӀана закат кьезегӀанго закат жодое мустахӀикъал чагӀазасан, нехеца бицухъего гъоб микьабго синфазасан вуго гъов, жодода лъабго чиясде абун гӀорхъи чӀезабурал. Гьанже гъов хвана, дица гъосие закатги кьезе кколан. Гъов хвараб мехалъ, гъосул наследство дие щолеблъидал, цинги гъосие щолеб букӀараб бутӀа диего кьолила. Дицаго бахъулеб закат гъоб бугониги, диего кьолила гъосие щолеб букӀараб бутӀа, дун закат бахъулев чи вукӀун ватананигицин. ولا يشاركهم قادم عليهم ولا غائب عنهم وقت الوجوب. Нехеца абуна, закат жодое щолел чагӀи, жодое гӀорхъи чӀезабун батанани, гъоб кинабго микьабго тайпаялъе закат жодое щолел лъабго чиясда яги лъабгоясдаса дагь чиясда, яги гъозул микьабго тайпаялъул бащдал ругонани, жодое лъабго чиясда абун гӀорхъи чӀезабун, яги лъабгоясдаса дагьав чиясде абун гӀорхъи чӀезабун бугонани, гьеб мехалъ гьездехун гӀахьаллъи гьабуларила закат щеялъулъ, гъозде тӀаде вачӀарав мискинчи вугониги, факъирчи вугониги, Гьединго гъозаса рикӀкӀада вукӀун ватанани факъирав-мискинав чи, гъоло гъовги гъоздехун гӀахьал гьавуларила. Гъоб закат тӀалъараб гӀужалъ рикӀкӀада вукӀана яги гъозда тӀаде вачӀана, вачӀанин абун гъоздехун гӀахьаллъи гьес гьабуларила. فإن زادوا على ثلاثة لم يملكوا إلا بالقسمة. Нехеца абуна, гъоб микьабго тайпа жодое закат щолел, гъозие гӀурхъи чӀезабун бугонани лъабго яги лъабгоясдаса дагь чиясда. Лъабго чи вуго яги лъабгоясдаса дагь чи вуго, гъоб щибаб микьабго тайпаялдасан жодое закат щолел. Гьанже гьел лъабгоясдаса цӀикӀкӀун гъол ругонани, гъоз закаталда бетӀергьанлъи гьабуларила, гъо имамас бугониги, гъоб закат жинда тӀалъарав гъо боцӀиялъул бетӀергьанас бикьун горонани гъолохъе мустахӀикъа рукӀунарила. Гъоз закаталъул бутӀаялда бетӀергьанлъи гьабуларила, жодое гъоб закат бикьун горонани, лъабго чиясдаса тӀадехун ругонани. Щибаб микьабго тайпаялъул лъабго чиясдаса тӀадехун ругонани закат щолел чагӀи, гьебмехалъ гъозие бикьун горонани гъоб закаталъе гъол мустахӀикъаллъун рукӀунарила, закаталъул бетӀергьанлъун гъол рукӀунарин абураб магӀна буго. Амма лъабго чиясдаса дагь ругонани яги лъабго чиясда абун гӀурхъи чӀезабун бугонани, закат тӀалъарал гӀужалъ, гьеле гьелдаса байбихьун гъол гъолъул бетӀергьаналлъун рукӀунел. ولا يجوز لمالك نقل الزكاة عن بلد المال ولو إلى مسافة قريبة ولا تجزئ. Закат жинда тӀалъарав, закат жинца кьезе кколев гъо боцӀиялъул бетӀергьанасе бегьуларила жинца гъоб закат кьезе босизе, гъоб закат тӀалъараб боцӀи бугеб шагьаралдасан цогидаб росулъе гъос гъоб босизе бегьуларил. Гьаниб дир боцӀиялда тӀалъун буго закат, гьагъа боцӀи дица Буйнакскалдеги босун гъоба бикьизе бегьуларила, закаталъе мустахӀикъал чагӀазе гъоба кьезе бегьуларил. Гьединан закат тӀалъараб боцӀи бугеб шагьаралдаса гъо боцӀи, закат, цогидаб бакӀалдеги босун гъоба бикьизе гъо боцӀиялъул бетӀергьанасе бегьуларил. Гъоб къокъаб манзилалде гъос гъоб босун бугонигицин гьединан бикьанани гьелъ гӀей гьабуларила, закат кьураблъун букӀунарил. ولا دفع القيمة في غير مال التجارة ولا دفع عينه فيه. Гьединго бегьуларо, даран-базаралъул боцӀи гореб, хутӀараб боцӀиялда закат ккун бугонани тӀаде, гъо боцӀиялъул къимат, гъолдасан къимат бахъун кьезе бегьуларил. Мисалалъе босун, дир буго лъагӀел сорараб 40 гӀияхъ жо буго дир, гъолдасан цо чахъу лъидал бахъизе кколеб закаталъе. Гъов чахъиялъул къимат гӀарац бахъун дица кьезе бегьуларил, даран-базаралъул боцӀи гореб боцӀиялда закат тӀалъун батанани. Гьединго даран-базаралъул боцӀиялъул именно товар кьезеги бегьуларила закаталъе. Гъосул 40,93 меседил граммалде бахараб товар буго лъагӀел ахиралда. Гьебмехалъ гъос босги босун, гъоб товар кьолеб буго гӀарацалъул бакӀалда, гьединан кьезе бегьуларила даран-базаралъул боцӀиялда закат ккараб мехалъ. ونقل عن ابن عمر وابن عباس وحذيفة رضي الله عنهم جواز صرف الزكاة إلى صنف واحد. ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасанги, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул имгӀал ГӀаббасил вас ГӀабдуллагьидасанги, гьединго ХӀузайфат абулев асхӀабасдасанги, жодода Аллагь разилъаял, гьездасан накълу абунила, бицанила, гъоб закат буссинабизе бегьулин абун, закат кьезе бегьулин абун, гъоб микьабго тайпаялъул цо тайпаялъе, цо мискинал чагӀазе кьезе бегьулин абунила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул имгӀаласул васасги, гьединго ГӀумар асхӀабасул васасги, ХӀузайфат абулев асхӀабасги, жодода Аллагь разилъаял. وبه قال أبو حنيفة ويجوز عنده نقل الزكاة مع الكراهة. Гьединан цо тайпаялъе микьабго тайпаялдасан закат буссинабизе бегьулин абунила Абу ХӀанифа имамас. Нехер мазгьабалда нехеца абуна, гъоб закат цо тайпаялъе буссинабизе бегьуларин абун, щибаб тайпаялдасан лъабго чиясе кьезе тӀадаб букӀунин абун. Гьанже Абу ХӀанифаца абулеб буго, жинда Аллагь разилъаяс, гъоб закат кьезе бегьулин абун, гъоб микьабго тайпаялъул цо тайпаялъе кьезе бегьулел, ай мискинзабазе бугониги, факъирзабазе бугониги, цохӀо гьезие кьезе бегьулел. Гьединго Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, закат тӀалъараб боцӀиялдасан, гъоб шагьаралдасан цогидаб росулъе яги шагьаралде босги босун гъоба кьезе бегьулин абулеб буго Абу ХӀанифа имамас жибго карагьатаб букӀингун цадахъ гьединан, гъоб закат тӀалъараб боцӀи бугеб шагьаралдаса цогидаб бакӀалде карагьатаб букӀингун цадахъ накълу абизе босизе бевулел Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб. ودفع قيمتها وعين مال التجارة, гьединго Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб гъоб боцӀиялъул, закат жинда тӀалъараб, гъолъул къимат гӀарац бахъун кьезе бевулел Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб. Гьединго даран-базаралъул боцӀи бугонани закат тӀалъараб, гъоб даран-базаралъул боцӀи, товар закаталъе кьезеги бегьулин абулеб буго Абу ХӀанифа имамас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда рекъон нехеца гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.